Chamgei tupchosyekchuk en Yahshua Messiah. Inoni ko kanetisiet nebo ang'wan yekikere yekirindoitoi tupchosyekchok alake betusiek chekikuren en Bible nebo Kalenjin betusiekab igorwek. En kanetisiet netai nebo somok ko kitok kele foundation nebo kirindaetab betusiekab igorwek ko kanetisiet nemwoe kolen en tulwetab Sinai ko kikikochi Israel ng'atutik koyob oeng. Nemwoe bichuton kolen kikikochi Israel ng'atutik 10 kityok akosoman nemwoe kole kimakites alak amasomoni ot ng'wony en yoton kitabutab nekibwoten ng'atutik kurgetab 5 koitab 22 sikonai kole maana nekan kole makites alak ko kakitokyingei nei kole anyun ko kikomuktoet ng'atutik 10 ko ng'atutik chekororon ak anyun kong'at komuktoet Musa ko ng'atutik any alak cheyachen. Ko en kanetisioniton ko kit nekiborunen kele iman kiiko ng'atutik konyil oeng en tulwetab Sinai, ng'olyot nekisir mautyaat Ezekiel kurgetab 20 koitetab 25 ng'olyot nowendi atinyen koba kora yemwoe kole kiokochi anyun kogeny ng'atutik chekimakomyachen ak kirwogutik chemakisoben kole koikere ile kiiko kamuktoindet ng'atutik chemyachen ko chon ng'atutik 10 ako chemakisoben ko ng'atutik any chemiten igorwek orit. Ingesoman yuton Ezekiel ko kimong'ololen Ezekiel ng'atutik chekikikochi Israel en Sinai. En 23 koboru mautyaat kole kingoesio Israel korib ng'atutik chekiking'at en Sinai konerekyi kamuktoindet ichek en surkwen akong'at kole one icheket koba bororiosiek. Akomwa en 24 kole amun mayai kirwogutik chebo kamuktoindet, kirwogutik choton ko chekikoin en Sinai akoesio ng'atutikyik akonyokomwa kole akomurwon sabatoisiekyik ko sabatoisiekyik ko matuguk alak kobaten sabatoisiek chemi en igorwek. Ng'won inyoru chito nekirindoi igorwek konyokosomoni sirutiet neng'olole kole sikai keon Israel koba bororiosiek ko amun kiesio Israel sabatoisiek. Mongen ale somondoi ano bichu sirutik. En 25 kin anyun kakeon Israel koba bororiosiek amun kiesio ng'atutiet neking'at en Sinai kobakikochi anyun en yoton en bororiosiek ng'atutik che mamyachen ak kirwogutik chemakisoben. Inisoman ot en 26 komwoe kole ak kiamurwon ichek en konunoikwak icheket amun kikoito lagok tugul cheyote yotet kobun maat sikobit akochi ichek kobotonso sikonai kole akamuktoindet. Tot komwa chito kole kikimurwon Israel kora en tulwetab Sinai, ng'olole mautyaat Ezekiel kikakong'elelso Israelik kiaon koba bororiosiek, kikakeon koba bororiosiek kikoi ng'atutik chemakisoben ak kimurwon ichek en yoityosiekab bororiosiek. Ng'atutik chemamyachen chekikikochi Israel komating'engei ak tulwetab Sinai kobaten kingong'elelchi Israel ng'atutiet nekaking'at en Sinai keon koba bororiosiek. Kikakeon koba bororiosiek kobakikoi ng'atutik chemamyachen ak kimurwon ichek. En kanetisioni asome chekitupche ketestai kekas yeng'ololdoi Bishop netekisot Bishop Wesley Lang'at nebo kanisetab Mount Zion Seventh-day Church of God yekirindoitoi inendet betusiek chuton bo igorwek sikeker ngo iaror iman Bishop en oret ne itetayat anan mi ng'alek chekaunyi en meset ng'wony sikonyokobut ng'alek cheterter. Ko kainenyun ko Kirui Andrew. Kibedan chekitupche kekose kele tos amuneisiek achon chekonu Bishop kole kitokyingei igorwek. Ilikuwa na sababu gani? Sababu ya hizo sheria zenye walikuwa wametoa Waisraeli ilikuwa na sababu kama tatu hivi. Kamwa Bishop kole amuneisiek sikai keyoe Israel betusiek choniton ko amuneisiek nekisomok. Ya kwanza ilikuwa ni memorial. Memorial ni kukumbuka. Ilikuwa ni memorial ya events ama ukumbukumbu ya ile matukio ya wana wa Israeli huko jangwani. Vile ambavyo walikuwa naenda wanapatikana na hii wanapewa kitu ya ukumbuka hiyo. Kamwa netai kole memorials ko memorial ko tuguk chekibwote kole kimi tuguk chekiyosek kingobendi lagokab Israel en surkwen la melewet yani kole jangwani. Kole kokikoyak tuguk choton chekiyosek kobendi lagokab Israel en surkwen kobendi emetab Canaan ko kiking'at Israel kele sobwote tuguchu kayak kanobendi kong'eten Misri
kobendi emetab Kanaan. Wanaenda wanapatikana na hii, wanapewa kitu ya kukumbuka. Hiyo ilikuwa ni memorial ya kuweza kukumbuka. Kwa hivyo ilikuwa ni nzuri sana kukumbuka. Unajua hata kama wakale kuna memorials zenye wanakumbuka mambo yao, na kuna memorial kama hata ya Kenya kuna kitu ya kukumbuka kama Mashujaa Day. Kuna kitu inakumbuka hapo. Logotene check biikab Kenya komitu kibwote kokamwa kou Mashujaa Day nemi kila tarikit 20 arawetab taman koirokendoet kotok kele koit bishop tukebwote bororiosiek konyokokerchin ak ikorwek cheing'at Israel. Kuna ile ilikuwa inaitwa Kenyatta Day kitambo, mnakumbuka? Na kuna pia hata inaitwa Jamhuri Day. Kwa hivyo ni memorial. Na hata hizi pia zenye tunasoma hapa ni za taifa la Israeli, memorials, yani wale watu wa Israeli. Mwa bishop kole okinde uwe noton akine ko ki besho chuking'at Israel besho kekure Bible kolenji beshab ikorwek ko ki besho sikobwoten Israel tuguk chekikayaak kingobendi icheket en ong'atet. Koyoche any ketebengei kele netai ko tos betusiek chuton kaking'at Israel ko tos bo Israel icheket anan boto biikab bororiosiek chekikoyan logoiwek chemiach. Ngesoman kou en kitabutab Komong'ut 12 kinamen agenge kekose kikoin Israel igorto nebo makatinik chemokinde mermerek kokakikoi kora Pasaka. Ko yoche kwarorwech bishop en amune sikobwote icheket Pasaka en betutab 14 arawet nebo Abib. Akonyokoesio anyun kobwat igorto nebo makatinik chemokinde mermerek nekikikonu choton twan komi Israel emetab Misri. Kit kora neyoche kwarorwech bishop ko konamgei ak betutab Sabato. Betutab Sabato ngecheken ko memorial okot kou en ng'atutiet nebo 4 Komong'ut 20 koitetab 8 ak itestai komwoe kole bwat betutab Sabato irib itaban akomwa amune kole amun kiyai komuktoindet kipsengwet ang'wany en betusiek 6 akomuny en betut nebo 7. Kabwatet ne kaking'at Israel kobwat betutab Sabato nebo wikit amun kiyai komuktoindet kipsengwet ang'wany en taunet. Amune sikobwote bishop betutab Sabato ako kimaking'at ng'atutyonon biikab bororiosiek. Ngetestai ko kimwa nyokomwoe bishop kole ng'atutik kityo chekiribe ko ng'atutik 10. Na hivyo leo tuko tu katika amri 10 zile za nani, zile nzuri. Hatuko katika zile amri zenye hazikuwa nzuri. Wewe ukirudi katika zile amri zenye hazikuwa nzuri ni mingi sana, labda hutaweza. Kaikas bishop komwa kole en kenyisiek chon kemiten kityo keribe ng'atutik 10, ng'atutik chekororon. Ko ng'olyon neboisien bishop koborunen ko chekororon ko ng'olyon nekomi Ezekiel nekaaroru kurgat 20 koitab 25 neyoche takosoma bishop sirutik komie, mang'ololen yon komi ng'atutik chekikoen Sinai cheyachen. Koyoche koarorwech bishop amune sikoribe betutab Sabato ako ki Sabato ak ng'atutik 10 korok biik chekikochi ko ki Israelik. Soman komie ak kamuktoindet ne kiimutun imong'unen emetab Misri en kotab otwoknotet. Ng'o biik cheking'ololchin en yon? King'ololchin Israelik ako lakwa amechengei cheptalelisiek cheter kobaten anegen. Okot ng'atutik 10 ko biik chekikikochin ko ki Israelik. Biik chekikikochin ikorwek kou kinamen Pasaka ko ki Israelik. Ko en wakido chekitupche betusiek chekaking'at Israel kobwat kou iman yekarundo bishop memorials komakele kityo bo Israelik sikelany ko echek ko chechoket kou Kenyatta Day, Mashujaa Day, chobo Mashujaa Day ak ne komatoreti kiy en logoiwek chemiach. Tuguchu kaking'at Israel kobwat kobwote ot biik chebo bororiosiek chekikoyan koik agenge ak logokab Israel. Ko yekisib komauten mautik kole amutu kokeny toek nyokonome kamuktoindet. Kotab saet nebo kamuktoindet nguni kobo bororiosiek tugul ako mami kabesiet kele kibere tor kele tuguchu kobo Israelik sikele kochu kobo bororiosiek. Ng'olyon netai nekaror bishop kole memorial ko iman, lakini makosa nekabit ko kangobesio inendet bororiosiek ak Israelik. Ng'olyot nebo mwoe bishop kole sikai kikoi Israel ikorwek ko inoni. Na ya pili zilikuwa ni shadows, wale watu wanaita type. Kuna vitu vinaitwa type and antitype, yani ilikuwa ni kifuli ya mambo ambayo yanakuja. Mengine yalikuwa yanaonyesha mambo ambayo yanakuja huko mbele. Tusome katika kitabu cha Hebrania 10 mstari wa 1. Na kama bishop ay kole ki ikorwek ko ki urwetab tuguk chebwone. Ako ma kole kesoman Hebrania kurgat 10 koitab 1. Kimwoe kole amun tinye ng'atutiet urwetab tuguk chemiachen chebwone. Ako testai kole maitondab tuguchoton maimuchi koyai
ichek cherikyin koik chekesunotkei en tiseiywek choton ikoitoi ichek tugul en kenyit age tugul. Inisoman yu chekitupche momi lekang'alal igorwek kobate kang'alal tiseiywek amu yoche kora yekisoman sirutik kesoman kou yekikisirta. Ko kong'et bishop ko ib ng'olyot neter ak konyokotwakta ele miten ng'olyot neter kikose ele orundoi inendet. Yani mambo ya dhabihu na yale mengine yote. Yani Paulo anajaribu kueleza hapo kwamba ile kokamwa kotok kele ingen kole mambo ya dhabihu na hizo zingine ikale ingen is kole sirutiot nemong'olole igorwek ng'olole tiseiywek. Komongen any amun kot komi sirutiet neiboru igorwek ko kikeisto koyoche keng'any mat keib kit age sinyokialogunen kisir en meset ng'wony ak inyokele kong'olole igorwek. Mambo ya ile torati haikuwa nzuri. Ilikuwa tu ni kivuli ya mambo ambayo yanakuja. Yani mi ng'olyot kora nekoketikei bishop kole ng'otutiot nekima ko kararan. Ko wendi bishop kosomoni Ezekiel kurgat 20:25 ng'olyot neng'olole kit neter. Kamwa kole ng'otutiot nekima ko kararan. Lakini inisoman ot yu kamwa kole amun tinye ng'otutiet urwetab tuguk chemyachen chebwone. Ko masomoni bishop chemwoe kole chemyachen. Ko amun ilosimisoni ng'otutiet nekikekoi Israel koba bororiosiek ibokikoi ak anyun igorwek. Ko kakimwa ng'otutiet koboru tuguk chemyachen. Maimuche ng'otutiet neya koboru tuguk chemyachen bishop. Kaisoman komie yuton. Ebranik 10:1 kenyoru komi ng'olyot nekakisir kele ng'otutiet. O ng'otutiet ng'ololen mamwa kole igorwek. Tendaya Torah ng'olyot en Yunani kibore nomos ko tinye urwetab tuguk chemyachen chebwone. Ng'otutiet kotinye en orinyin urwetab tuguk chemyachen chebwone. Ko moles ng'otutiet neya. Kenyorchi ano ole kamwa kole ng'otutiet neya. Tesetai bishop kole ne? ni shadow ya something yenye inakuja huko mbele. Lakini anasema sio sura yenyewe. Sio sura yenyewe. Yale ni shadow kwamba hiyo ilikuwa ni shadow tu ya kuonyesha kitu ile yenyewe yenye inakuja huko mbele. Kwa hivyo hiyo ni kitu kingine. Ko kit netogu en ng'ololdoi bishop en yo ko kasoman tuguk cheng'olole ng'otutiet en dialogue ak kolasimisan kole kamwoe igorwek. Netai. Nebo oeng kailamisan kole kamwa yu kole ng'otutiet neya koboru tuguk chemyach chebwone. Kit nemakisir. Kit nenyolu konai bishop en yu konai kole ng'ololen yu tiseiywek kole maimuche koyai icheket cherikyin koik chekesunotkei en tiseiywek choton ng'ololen yu tiseiywek. En wokiro chekitupche sirindet nekisir Ebranik nekimong'u kele Paulo ko king'ololchin Israel komotokokoito tiseiywek. Ko kimwoe kole tiseiywek chekikikoitoi en ng'otutiet ko ki urwetab tuguk chemyach chebwone. Tiseiywek ko kiiboru kit netai ko kiiboru Yahshua Messiah nekikonyo. Ngekere Romanik kurgetab 12:1 kenyoru mwoe noton anyun chekitupche asomok missing erinosiekab Elohim mole kokoite borwekwok koik tiseiywot nesobe netilil netokoksei en Elohim noton boisieng'wong nenyolu. Kiiboru kora tiseiywek boisionik chekimokenech ko kikoyoni chekikoitoi koba taitab Komuktoindet. Ebranik 9:9 kenyoru ng'olyot nemwoe kole nekolewenetab betusiechu. Tuguchu kikiyoe ko kikolewen nebo betusiechu kikikoitoi en kalewenonoton akine kokochinoik ak tiseiywek chemaimuchi koyai chito nesoe koik nekesunotkei en kabwatenyin. Kitaman kole amun koboto amitwogik ak chekiyee ak kaunsosiek cheterotin choton ko ng'otutik chebo borto kityo chekiking'at akoi betusiekab kalititet. Ako Mesiah yekin kokakonyo ne inendet tisindet neo nebo tuguk chemyachen tetun bwone. Keryo tisindet Mesiah nebo tuguk chemyachen chetun kikosir ot sirindoni Ebranik komwolole kole tuguk chetun bwone en emait neo ak kokesunotkei kosir nemakiyai en eunek yekiwech komobo ng'wonduni. Ikere ile tuguchu kokochinochu kikoitoi en arorutiet nebo keny ko ki kolewenet nebo betusiechu. Ko en betusiechu kimi ko tisindet neo ko Mesiah nebo tuguk che tomo kobwa. Ko netai kotogu kele kailasiman bishop yuton Ebranik 10:1 kole ng'ololen igorwek. Kobaten kit nemi ko kisirindetab yu king'ololchin Israel kole matokoite tiseiywek kikonyo tiseiywot ne noton ko ng'o Yahshua Messiah. Ko ngesoman en yuton ko ng'olole Paulo kong'ololchin Israel kole matokoite tiseiywek. Ngomiten en 25 komwa kole ne amakibokoktoi kituyenkei echeken en echeken kou bitetab biik alak ako kitechinigei kou noton kosir kou yo keloreri ku betut.
ko kasi nebo Ingereza nai kole not forsaking the assembly. Kangalal Paulo kole matu koitet seiwek, lakini tuyoshek anyun komakibokokto. Makibokokto kelyonen kitechinengei ak kikimtitengei kosir kou ye kikele kele riku betut. Kikere kele riku betut tomo keit baunatet en nguni. Miten tuyoshek sikitechinengei. Yoche kotakokim bishop yu. Kalya sikole Paulo makibokoktoi. Ne kokibokokto seiwek amu kikosuldaen Yashua. Lakini tuyoshek komekelyonen komakibokoktoi. Yoche kotakosoman bishop Ebranic taban komie. Ng'olyot nebo somok any nemwoe bishop ko ndicheken ko ng'olyot nekailasimishan. Asome kekasa. Alafu ingine pia Wagalatia 3 mstari wa 23 na 24 ilikuwa ni kiongozi a trainer ya kutrain hawa watu kumcha Bwana. Walikuwa na shingo gumu sana. Kwa sheria mingi ya kutrain. Akiambiwa Joseph shika sabato anakataa kushika. Anapewa sheria nyingine hapo anaambiwa sasa ukifunja sabato unapigwa mawe. Ukikutana unafanya hii sabato unafanywa hii ili waweze kukuwa train kushika hiyo sabato. Kikanyo ng'atutik konetindet nyon nemutyinet Mesia sikobit kiteche manda en kayanet. Mamile kamwa en ikorwe. Ng'olole ng'atutiet tugul. Katestai bishop komwa kole any kingele Israel korib kou sabato ko yemarib kole ketesyi ng'atutiet age. Koyome en yu bishop kosoman ng'olyot nemi 19 kanyo ng'atutiet akole kikites amu bistoutik akoi konyo keswot oldab inendet nekikakichopchi arorutiet noton ak kiking'at en malaikaisiek en eutab katuyoindet. Komwoe bishop koyome kole yuto ng'ololen ikorwek. Mami ng'ololen ikorwek en yu kobate ng'ololen the entire Torah ng'atutiet tugul. Ndiweke 17 inyoru imwoe kole amwoe ni anyun ale koyomiset nekisib kokimit Elohim noton ng'atutiet nekinyone kokakobata kenyisiek 430 komawole koik buch kele sikoyai arutik koik chematile kiy. Makerchindos Paulo en ng'atutik any chemi ikorwek ak ng'atutik 10 kobate ng'ololen Paulo en yu koyomiset nekiyai komuktoindet ak Abraham ak ng'atutiet tugul nekinyokikoi Israel kingomong'u en Misri kikobata kenyisiek 430 kokoboch kikoi ng'ololchi Abraham kikochi koyomisutik. En yo chekitupche kotogu kele bichu kirindoi ikorwek kosomani sirutik en oret nemakisir akotesyi ng'alekwak. Ngomwa sirutet kole ng'atutiet ko lasimisan kole ikorwek. Kole kamwa sirutik ikorwek konyokolasimishan kole ng'atutiet. Ingecheken Bible netinye arorunetab ng'alek kou Galatiek 3:19 ko ng'olyot ng'atutiet ko ng'olyot nebo Greeks number 3551 ko ng'olole kekuren nomos. Ko kit neu en 24 ko ng'olole ng'olyot law ko ng'olyot noton Greek number 3551 ko ng'olole kora ng'olyot nomos. Ko ng'olyot nebo igorto kou en kitabutab Yohana kurketab 7 koitetab 2 mwa kole kikarik igorto nebo Yahudik igorto nebo kerioshek ini ko ng'olyot neter ng'olyot number 1859. Kindo ten taban yora kenyoru ng'olyot igorto ng'olyot number 1859. Okot indiker en ng'olyot nemi Kolosai kurketab 2 koitetab 16 amwoe kole matkorwokwok chi akobo chekiye amitwogik anan akobo betutab igorto ko inicheng ng'olyot in respect of a holiday ko ng'olyot number 1859 ko ng'olyot neter ter ngunon kele ng'atutiet ak kele igorto ko ng'alek cheter. Lakini bishop ele ng'ololdo ko ibu ng'alekakisir ng'atutiet konyo kolasimisan kong'alal kole ng'ololen yon ikorwek. Konetisiet nekainetis bishop kole ikorwek ko kitinye boisionik somok. Amwa netai kole ki memorial yani kikibwoten tuguk chekikoyaak. Nebo oeng komwa kole ki urwetab tuguk chebwone akobo nebo somok kole ki trainer netogu kele nebo trainer ko ng'olyot nebo iman. Ko mamwa bishop en yon tuguk cheechen chekiiboru betusiekab ikorwek. Ako ingisoman kitabutab atebetab lagok 23 koitetab 1 akitestai ye kora bishop ini komasomani yuiton yu ng'ololen ikorwek amun nyumnyum konai biik kole konetisienyi kobo iman. King'ololchi komuktoindet Musa kolenji mwony biikab Israel ilenji ikorwekab komuktoindet cheking'at kele omwaite koik ne koik kayumbosiekab kei chetobonotin choton ikorwek chu kiking'at. Ngunon icheken maana netai nebo ikorwek ko koik kayumbosiekab kei chetobonotin. Mamwa bishop yoniton kaba komwa tuguk chemengechen. Maana netai nebo ikorwek kou en kanisiet age ne kiranet nosome sicheken en link nondo en ng'wony
ko kingote komuktoindet Israel kole nyolu ketuitos en betusiek chenin. Indichekenen yu ko ng'olole konomen ako sabato nebo wikit kiyoe boisiet betusiek 6 ako betutab tisab ko sabato nekimung'en akole ne kayumetab gee netabanat akole mokiyoe boisiet age tugul noton ko sabato en komuktoindet. Ngunon maana nebo oeng nebo igorwek ko keyai komung'et mang'alalen bishop komung'et amun kot ko ng'alal komung'et kotor keteben kele koni en sabato ko amune simunye akonyo ng'alal any igorwek chebo komuktoindet kiking'at kele koik ne ng'oliot netai nebo igorwek koik kayumosiekab gee chetobonotin motin bishop ng'olionoton akonyo komwa en mut betutab 14 ko Pasaka ko inete bishop sikere momoe kosoman igorto nebo makatinik chemokinde mermerek akonyo komwa en betut nebo tisab kole iku kayumetab gee netabanat en betut nebo tai inome igorto nebo makatinik chemokinde mermerek. Ko amune sikong'at komuktoindet biikchik Israel koyai kayumetab gee netabanat ko sikonetkei koywei inendet. Ngunon ko kikamwa bishop kole igorwek ko kitrain ile kiinete biik ko kamwa en oret nemonoton. King'at komuktoindet keyai kayumetab gee netabanat en betusiek king'at inendet sikobit anyun kinet biik ng'otutiet ko trainer ko ele kinetengee ko en betusiek king'at komuktoindet nebo igorwek. Mo igorwek icheket ko trainer kobaten trainer ng'otutiet nekineten biik en betusiek king'at komuktoindet. Ko inisoman en kitabutab nekibwoten ng'otutik kuret 14 koitab 23 ikose ko kikang'at Israel kele nyolu keba igorwek sibakinetgee ortinwek chebo komuktoindet. Kit neu en kasartab Nehemia 8:7-8 ikose ile kiking'at kiyumgee Israel en betusiek chenin sikobit kineten ichek ng'otutiet nebo komuktoindet. Inisoman kora en yu inyoru ile boisiet nebo oeng nebo igorwek ko king'at komuktoindet biik sikomungtos yekakomungso kosich anyun nabas koba konetkee ortinwek chebo komuktoindet. Tuguk chemang'alalen bishop no. Nebo somok kora king'at komuktoindet Israel en betusiek chenin sikokoito tiseiwek ak kokochinoik chekiik anyun noton kamwa kakisoman Ebranic 9:9 kamwa kole kikolewenetab betusiechu ko tuguk chemang'alal bishop. Mamwa the main reason amune ne noton kayumetab gee netabanat sikinetgee ortinwek chebo komuktoindet. Ng'oliot age kora nekang'alal bishop nebo oeng amune nebo oeng nekole urwetab tuguk chemiach chebwone ngekeren Kolosai 2:16 ak 17 ko betusiechu kang'at komuktoindet ak tuguk chekikiyoe ko ki urwetab tuguk chemiach chebwone. Lakini ng'oliot nekasoman nemi Ebranic 10 ko ng'ololen kokochinoik ama ng'ololen igorwekyok. Kiiboru ne anyun betusiechuton? Kiiboru ng'otutiet nemie tuguk chemiach chebwone. Kou Pasaka ko king'at Yahshua kole kiyoe kila kotatun koit inendet kibwoten betut netun nyone Yahshua. Nebo oeng igorto nebo makatinik chemokinde mermerek kibwoten mandaet nemong'u biik en tengekto kobwonchin logoiwek chemiach. Igorto nebo Pentecost kibwoten kesisiet netun kikesech amun echek ko kitongwanik chebo komuktoindet. Ndesomoni en kitabutab Korintoik netai 15 koitab 20 kot koit 23. Kabwatet nebo betutab kutetab Iria ko kibwote betut netun nyone Yahshua kotun kekute Iriake. Kabwatet nebo betut nebo katabanet kibwote ngonyone Yahshua kotun kerote Setani kotun ko sultanyun kokoitoi nekibo artet nekekuren Azazel. Kabwatet nebo igorto nebo keriosiek kibwoten yetun kichute kenyisiek 1000. Kabwatet nebo betut neo the last great day ko betut netun bo kirwoget. Ko tugul en tugul chekitogu kele yeinetesoito bishop konamgee ak amune nebo igorwek ko kasoman barak sirutik ko kasoman sirutik chemong'ololen igorwek ak kolasimisan kong'alal igorwek. Kongoi missing.